Number 1. DCGB 729 kHz. Enod sa Bareta, Enod sa Gabos. Kami po aktibong miyembro kan KBP, ang kapisanan ng mga broadcasters ng Pilipinas. Oras hali sa pag-asa, alas 5:01 nin hapon. Alas 5 ng hapon, oras na para aramon ng mga maiinit na bareta kanal daw na maruluwas sa agas sa mga periodiko, radyo asin telebisyon. Erot naman ang ngunyan sa DZGB Bareta alas 5. Mga bareta ngunyan para sa aga. Erot na tinipon sa DZGB Newsbase. DZGB Bareta alas 5. Kaiba ang field reports kan Mega Force Patrol. Hali sa iba-ibang parte kanalbay asin kabikolan. Ngunyan, uya ang sa idong tagapagbareta. Marhay na hapon sa pangaran kang Newsbase asin kan Mega Force Patrol. Ako po ang sa indong magiging tagapaghatod bareta, si Pio Fernandez. Enot sa detalyes kan mga bareta sa lado lokal. Na sa linyan sa muyang Chief Reporter si Chief Jimmy. Chief Jim, marhay na hapon. Please go ahead. Okay man ang premier dia kan enrollment sa mga eskwela's publikas ngunyan aldaw konsen sa monitoring kan DepEd Albay Division matayon po dahil manin na mga problemang nakaanto sa karaman kan DepEd Division Office kan Albay. Ini ang sinabi kan tagapagtaram kan DepEd si Mr. Froilan Tena kung saan padagos man sinda sa pag-monitor sa mga aktibidades sa liwat sa mga eskwelahan sundo na sa opening kini sa Hulyo 29. Mientras tanto ang kasunod na isasagibo sa mga eskwelahan na aktibidad na pinaghahandaan ng unyan iyo ang Brigada Eskwela na mapuon sa Hulyo 22 sundo Hulyo 27 ang katuyuhan may handa na ang mga school campuses, classrooms asin natural ang kalinigan sa kapalibutan kan lambang eskwelahan kung sa taonan ining practice kan DepEd katabangan espersos kan mga magurang sa Brigada Eskwela Program. Mga dagdag na balita, Jimmy Nasalita, DCGB News. Thank you so much, Chief Jimmy. Ngunyan sa detalyes kan mga bareta sa lado nasyonal, ikinaugma ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang plano kan Cebu Pacific na magdagdag nin kapital sa paagi kan multi-billion dollars na planong pagbakal nin mga bagong eroplano. Sigun sa mga opisyal kanasabing airline company, ini ang magiging pinakang dakulang eroplanong babakalon sa istorya kan Philippine Aviation. Sinabi ni Presidente Marcos sa mga opisyal kan Cebu Pacific na magayon na senyalis ini para sa ekonomiya asin magayon na pang-inkaminar kapag puminatok ang plano. Hinagad ni PBBM sa mga opisyal kan Cebu Pacific na gibuhon ang plano. Sigun mayon kay CEB Chief Executive Officer Michael Zuez, ang planong pagbakal ng Airbus, indikasyon na nagtitiwala ang kumpanya sa ekonomiya kang Pilipinas. Pigla tagman sa presidente ni Lance Gokongwei, President asin CEO kan JG Summit Holdings Incorporated, ang sa indang investment plan sa sinsuporta sa gobyerno para mamantinir na makasabay ang Pilipinas sa marhay na aviation industry. Sa iba pang bareta, malaban asin day papabayaan kan Puwersas Armadas kan Pilipinas na magtrayumfo an si isay man na gustong magsakop sa nasyon. Ini ang ipinahayag ni Armed Forces of the Philippines Chief of Staff General Romeo Brawner Jr. sa sigun kay Brawner, day papabayaan kan mga soldados na makalaog ang mga mananakop sa teritoryo kang Pilipinas asin kun magpumirit malulugadan man ang mga ini.
Sinabi kan AFP chief na padagos ang pagbakal nin mga kagamitan na sinarmas kan gobyerno para sa Persas Armadas kaya may mga bagong kagamitan na ang AFP. Sa katunayan na nagbakal na naman ang gobyerno ng bagong Corvette sa South Korea bilang dagdag na military assets araw kan barko asin modernong boke de guerra. Maski nagpapadagos ang modernization program, sinabi ni Bronner na bako pa ini supisyente kaya nagbabakal pa man giraray ang gobyerno nin mga bagong kagamitan para sa depensa kang nasyon. Posibleng pagkakadamay sa mas naglalalang tensyon sa pag-ultanan kan global superpowers, partikular na kan Amerika, China sin Russia, ang idadara kan mga Enhanced Defense Cooperation Agreement o EDCA sa nasyon, sigun kay Professor Roland Simbolan, sarong Philippine Foreign Policy Expert. Imbes na magdepende sa Amerika asin pagtugot na maging lugar ang nasyon kan sa indang mga military base, dapat na tumbukon kan Pilipinas ang independent and neutral na foreign policy para makaibitar sa magiging kariribukan. Tinaawanin doon kaini na importansya kan pagkapakusog kan pangnasyon na depensa sa paagian sa diring kakayahan dahil papakasugon sana kan militarisasyon ang tensyon asin peligro en kaso maging battleground ang nasyon kan gera sa pag-ultanan kan tulong nasyones na mapuwersa. Dainang namomonitor na foreign terrorist sa nasyon ang Puwersas Armadas kan Pilipinas sa ikatulong taon ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa puwesto. Sa bagong Pilipinas ngayon, sinabi ni AFP Chief of Staff General Romeo Brawner Jr. na ini ang resulta sa taho kan pinakusog na laban kan gobyerno kontra terorismo. Sigun kay Brawner na na-neutralize na ang duwang nai-report na foreign terrorist sa nasyon kan taon 2023. Dai maning nai-report na kidnap for ransom sa Hulo asin Basilan sa nakaliis na 10 bulan o kaya 10 taon. Siniguro naman kan AFP na nagpapadagos ang pinagigibong decommissioning sa Islamic Armed Forces combatants pati ang reintegration program para sa mga ini sa gobyerno. Dai pa pwedeng manumpa sa bagong trabaho bilang bagong sekretaryo kan DepEd si Senador Juan Edgardo Soni Angara. Ini ang ipinahayag kang Presidential Communications Office matapos i-anunsyar ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa ika-17 cabinet meeting ang pagdesignar kaini sa senador kasalida kan nagdemitir na DepEd Secretary ni sa si Vice President Sara Duterte Carpio. Sigun kay PCO Secretary Chaloy Garafil, sa Hulyo 19 pa magiging efektibo ang resignation ni VP Sara sa DepEd kaya dai pa man makakapanumpa si Angara sa bagong posisyon. Hahalaton sana kung arin manunumpa sa Presidente ang bagong DepEd Secretary. Magigiromduman na nagdemitir si VP Sara bilang DepEd Secretary kan Hulyo 19 asin personal na ipinaisa sa Presidente ang sa iyang pagdemitir bilang miyembro kan gabinete. Nangapudan si House Assistant Minority Leader asin Gabriela Women's Party List Representative Arlene Brosas sa bagong designadong sekretaryo kan edukasyon na si Soni Angara na irekonsiderar ang sa iyang pagsuporta sa pagbuelta kan Mandatory Reserve Officers Training Corps o ROTC asin K-12 program. Inagyat man ni Brosas si Angara na aksyonan ang mga problema sa sektor kan edukasyon na nagpalyar na solusyonan kan sa iyang sinalidahan na si Vice Presidente Sara Duterte. Katakod kay ni sinabi ni Brosas na imbes na ROTC ang nagsisakasuhon, dapat tututukan kan DepEd ang pagpaitaas kan kalidad kan edukasyon sa nasyon. Tinaawan ni doon ni kan kongresista na kaipuhan na magkaigon ng komprehensibong plano para masimbagan ang nakakaalarmang poverty rate, kakapusan nin mga classroom asin learning materials asin ang issue kan pagiging overwork asin underpaid kan mga paratukdo.
Padagos ang pinagibong showdown inspection kan mga personahes kan Manila Police District. Ini bilang paghanda sa paparaning State of the Nation address ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. Pinanginutan ni MPD Director Brigadier General Arnold Thomas Ibay ang inspeksyon kan haros 900 na personnels hali sa man iba-ibang units asin distrito. Ini tanganing masiguro na handa ang bilog na pwersas kan MPD, tanganing masiguro ang katrangkiluhan sa Manila, lalo na sa mga magkakaigwanin hero protesta. Paliwanag pa ni Ibay, handa nang i-deploy ang maabot sa 400 sagkud 500 na personahes kan MPD sa Quezon City kung saan gigibon ang zona ni Presidente Marcos. Biktima naman in peking advertisement si dating Presidente Gloria Macapagal Arroyo. Dahilan digdi nagpatanid si Abogado Ferdinand Topacio, legal counsel ni Arroyo, asin makusog na pinahimutikan ang anuman na asosasyon kan dating presidente sa sarong produkto sa mata na pigasabing nakapagpalinaw nin mata gamit ang artificial intelligence asin naglalakop ngunyan sa mga social media platform. Formal naman na nagsurat sa direktor kan NBI an sa indang kampo tanganing investigaran ang nasabing bagay. Bareta sa ibang nasyon. Sa giraray na nagkaigon ng mainit na tensyon sa pag-ultanan kan mga kapulisan asin protestadores sa nasyon kan Kenya. Nagmarcha ang mga protestadores sa Mombasa, ang panduang pinakang dakulang syudad kan Kenya. Ipinapangapudan kan mga ini ang pagbaba sa pwesto ni Kenyan President William Ruto. Napiritan ng mga otoridad na maggamit ng tirgas asin mga armas laban sa mga protestadores na pirit na naglalaog sa mga opisines kan gobyerno. Base sa datos kan Kenyan National Human Rights Commission, maabot na sa 39 katawan nagadan dahil sa hiro protesta na nagpuon kan Hunyo 18 sa ngunyan na taon. Sa ladukan sports, day na itago ni Gilas Pilipinas head coach Tim Cone ang realidad na mapapalaban sila sa Latvia para sa FIBA Olympics qualifying tournaments. Sinabi niya na kapot kan Latvia ang home court advantage kung saan dakulang agyat sa inda ang audience kan syudad kan Riga. Nagkapira sa mga advantage kay ni iyon mga parakawat kan Gilas siring kinda kay Soto asin Junmar Pardo. Maski pa magkawat sa Latvia si Boston Celtics star Kristaps Porzingis dahil sa iyang injury, nahiling ni Cone ang marikas asin magayon na ball movements kan mga parakawat kan Latvia. Sa pangarang kan nagsururat kan informasyon sa supervision asin direksyon ni News Director Mardila, Jen Matthew Balyaran, pading Jimmy Nasalita sa Mega Force Patrol, Tata Nems Flora sa Control Technical sa IT si Jerome Nico Martinez. Ako po sa inyong naging tagapaghatod bareta si Pio Fernandez. May energy na. Energy! Meron ding Energy, energy, energy.